col numero 105, Albino Frizzo intanto. Sì, eccolo là, eccolo là. Terzo posto. Secondo posto troviamo invece il numero 146, Samuele Deliero, che ritira anche quello di Guerra Giulio. I due, tutti e due così.